מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף נ א עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן אויפן עמוד, מאי טעמא דרבן גמליאל. און כדי אביסל בעסער צו פארשטיין די גמרא, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה, לאמיר זיך דערמאנען ווי מיר האלטן אט דערווייל. א יעדער איינער ווייס, א יבמה איז געפאלן צו א מאן, מן התורה האב איך צוויי options. קענסטו גיין פאר יבום דו קענסט זי ארייננעמען, קענסטו מאכן חליצה זי פארשיקן, דאס זענען דיינע options מן התורה, דא ענדיגט זיך די גאנצע שפיל. נאר מיר ווייסן חכמים האבן צוגעלייגט און זאגט זאלסטו וויסן, ס'דא אזא מושג ווי א מאמר, די מאמר איז אנשטאטס די יבום, דו קענסט גיין פאר א גט דאס איז אנשטאטס חליצה, דאס הייסט נישט נאר די צוויי options וואס די תורה האט אונז געגעבן, נאר ס'איז דא נאך צוויי options, מאמר מיט א גט דאס ארבעט אויך מדרבנן ווי מ'האט שוין געלערנט אויפן פריערדיגע שיעורים. די שאלה איז נאר געווען ווען איך זאל גיין פאר צוויי גיטין, יש גט אחר גט אדער אין גט אחר גט? אדער לאמיר זאגן איך זאל גיין צוויי מאל פאר מאמר, יש מאמר אחר מאמר אדער אין מאמר אחר מאמר? און לאמיר קלאר מאכן די מעשה. ווען איך זאל האבן צוויי ברידערס, ראובן מיט שמעון. ראובן האט חתונה געהאט צו צוויי פרויען, ער איז אבער געשטארבן אן א קינדער. האב איך דא צוויי פרויען וואס פאלן צום ברודער שמעון, דו האסט א זיקה, דו דארפסט גיין מסדר זיין די פרויען. יעצט אוודאי מדאורייתא, ווילסט עס מאכן קלאר ווילסט עס מאכן simple, גיי מאכן יבום מיט איינס פון זיי, גיי מאכן חליצה מיט איינס פון זיי, און די גאנצע מעשה איז געענדיגט, אלעס איז מסודר. און ווי מיר ווייסן דאך, די מינוט וואס איך טו עפעס מיט איינס פון זיי, פטר'ט דאס די צווייטע, די צווייטע זי קען חתונה מיט וועמען זי וויל, און דא האט זיך געענדיגט די מעשה. דער שמעון זאל נעמען די צרה, דאס ווייסט מען אויכעט שוין, דאס קען אוודאי נישט טון. דאס הייסט, די מינוט וואס דו האסט געטון עפעס מיט איינס, אוודאי די צווייטע פרוי קענסטו נישט נעמען, בית אחד יבונה ולא שני בתים, דאס איז אויכעט קלאר אויף דעם קריגט זיך קיינער נישט. און פארדעם, לאמיר יעצט גיין וואס איז די מחלוקת דא צווישן רבן גמליאל מיט חכמים, איז געווען אזוי, ווען דער חכם, אנשטאט צו גיין מן התורה, דא האסטו יבום, דא האסטו חליצה, און ער ענדיגט די מעשה קלאר און שיין, וואס ער טוט איז, ער גייט פאר א גט. ער גייט צו די ערשטע פרוי און ער געט זי א גט. מיט דעם וואס ער האט יעצט געגעבן א גט, פארשטיי איך לפי חכמים, חכמים האבן געזאגט okay א גט איז אויכעט עפעס. א גט מיינט, אופס, דו האסט, דו גייסט נישט ווייטער גיין דא. שוב לא יבנה, דו קענסט נישט גיין נאכאמאל בויען דא. דו ביסט געגאנגען כאילו פאר די option פון חליצה, און גיין יעצט פאר יבום דאס איז אסור. די שאלה איז יעצט, ווען ער גייט יעצט געבן נאכאמאל א גט, פאר די צווייטע פרוי זי געט ער אויכעט א גט. איז דאס פשט יעצט אה זי האט אויך באקומען א גט, און אויב אזוי ביסטו יעצט אסור בקרובותיה? אדער זאג איך ניין, די צווייטע פרוי וואס איך גיי זי געבן א גט, וואס איז די צווייטע גט דא? כ'האב שוין געגעבן איין גט, איז אוודאי פאר זי, ביי זי בין איך אסור בקרובותיה, אבער די צווייטע פאר אירע קרובים, ניין וואס זאל איך זיין אסור, די צווייטע גט איז גארנישט. און דא האט מען געטראפן יעצט א מחלוקת צווישן רבן גמליאל מיט חכמים. רבן גמליאל האט געזאגט זאלסטו וויסן, אין גט אחר גט, די צווייטע גט וואס דו האסט דא געגעבן איז גארנישט. און די גמרא וועט יעצט פרעגן פארוואס טאקע נישט? מה שאין כן חכמים זאגן ניין זאלסטו וויסן, יש גט אחר גט. יעצט די גמרא פרעגט נישט מאי טעמא חכמים, ווייל חכמים פארשטייען מיר זייער גוט, ווי דאס האבן שוין עטליכע מאל מסביר געווען. חכמים האבן געהאלטן, די מינוט וואס איך גיי דא געבן דעם ערשטן גט, ס'נעמט די זיקה פון 100% אראפ צו 50%. אבער דא איז נאך אלץ דא א זיקה, און די מינוט ס'איז נאך אלץ דא עפעס א זיקה וואס איז דא אין די לופט, איז קען איך עס געבן נאכאמאל א גט, אוועקצונעמען דעם חלק אויכעט. אין אנדערע ווערטער, ווילאנג ס'איז דא עפעס א connection צווישן דעם מאן און פרוי, קען איך געבן א גט. אויב די זיקה איז שוין אינגאנצן אויסגעלאשן, די מינוט כ'האב געגעבן א גט, איז מער נישט דא קיין זיקה, און דער שמעון קומט יעצט, און פאר די צווייטע פרוי געט ער זי אויכעט א גט. וואס, דו האסט סתם גענומען א פרוי פון די גאס האסט געגעבן א גט? אבער חכמים האלטן דאך נישט אזוי. חכמים האבן געהאלטן די מינוט וואס שמעון געט דעם ערשטן גט, נעמט עס די זיקה לאמיר זאגן פאר אראפ צו 50%. אבער ס'איז נאך אלץ דא עפעס א זיקה. דער שמעון איז נאך אלץ מחובר צו דער רייזל. די זיקה איז נאך דא עפעס. אויב די זיקה איז נאך alive, אז ער גייט יעצט און געט זי אויכעט א גט, איז די גט טוט עפעס. אויף אזוי ווייט זאלסטו וויסן אז ער ווערט אסור יעצט בקרובותיה. און פון דעם שיטת חכמים, דאס איז מיר זייער קלאר. די שאלה איז נאר געווען, רבן גמליאל, וואס דו זאגסט מיר ניין זאלסטו וויסן אין גט אחר גט, די צווייטע גט איז כאילו ס'איז גארנישט, כאילו ביסט געגאנגען צו א פרעמדע פרוי דא האסטו א גט, און פאר דעם וועסטו יעצט נישט אסור בקרובותיה, דארף איך פארשטיין מאי טעמא דרבן גמליאל. יעצט די אמת איז, אונז האבן געלערנט די גאנצע מעשה אז ס'איז געווען איין מאן, צוויי יבמות, די שאלה איז די צוויי גט'ן וואס ער געט דא. באמת די גאנצע מעשה קען מען לערנען אביסל אנדערשט אויכעט, און פשוט אויף קלאר צו מאכן דעם נושא, לאמיר ברענגען די מעשה אויכעט. ווייטער, איך האב דא דריי ברידערס יעצט, איך האב ראובן, שמעון, מיט לוי. ראובן האט חתונה געהאט צו א פרוי, ער איז אבער געשטארבן אן א קינדער. אויף איינמאל די פרוי פאלט צו יבום צו וועמען? צו שמעון און צו לוי צו די צוויי ברידערס. האבן יעצט די ביידע ברידערס א זיקה כלפי די פרוי. איז געקומען שמעון און האט געגעבן א גט. איז געקומען לוי ער האט אויך געגעבן א גט. און דא האב איך נאכאמאל די זעלבע מחלוקת צווישן רבן גמליאל מיט חכמים, די צווייטע גט, די לוי'ס גט, איז דאס עפעס א גט און פאר דעם okay, I'm sorry לוי דו ווערסט יעצט אויך אסור בקרובותיה. אדער זאג איך ניין, לוי דו קומסט מיר יעצט געבן א גט, זי איז שוין מסודר דורך שמעון, ווער ביסטו צו געבן א גט? און דא האב איך ווייטער די זעלבע מחלוקת. רבן גמליאל האט געהאלטן זאלסטו וויסן אין גט אחר גט, מה שאין כן חכמים האבן געהאלטן יש גט אחר גט. און ווייטער שיטת חכמים איז זייער קלאר. די זעלבע געדאנק נאכאמאל. היות די ערשטע גט ס' reduce ט נאר די זיקה, אין אנדערע ווערטער ס'האט נאכנישט אוועקגענומען אינגאנצן די זיקה, און פארדעם לוי האט נאך אלץ עפעס א שטיקל זיקה דא אין די פרוי רייזל, אויב אזוי ווען ער קומט יעצט און ער געבט א גט, געבט ער א גט פאר א פרוי וואס האט א זיקה צו זי, און אויב אזוי אוודאי ווערט אסור בקרובותיה. און די אמת איז די מחלוקת איז ממש די זעלבע מחלוקת, ס'איז נאר די מעשה האט זיך געטוישט. אינעם פריערדיגע פאל האב איך געהאט איין מאן מיט צוויי פרויען, און די איין מאן געבט צוויי גיטין, פאר יעדע פרוי געבט ער איין גט, אדער ניין איך האב איין פרוי מיט צוויי מענער און יעדע פון די מענער געבן א גט. אבער באמת די משנה, די מחלוקת צווישן רבן גמליאל מיט חכמים איז נישט נאר אין יש גט אחר גט, נאר די זעלבע שאלה איזאויך אין יש מאמר אחר מאמר. לאמיר בלייבן ביי אונזערע מעשה, פשוט צו לייכטער מאכן די גאנצע גמרא, לאמיר בלייבן ביי די מעשה, איך האב דא איין ברודער, צוויי פרויען זענען געפאלן צו אים צו יבום, און יעצט וואס ער טוט, נישט ווי מען האט פריער גערעדט פון יש גט אחר גט, לאמיר גיין צו נאך א מעשה, יש מאמר אחר מעשה, און דארט האב איך נאכאמאל די זעלבע מחלוקת. די ערשטע ברודער, דאס הייסט, ער גייט צו די ערשטע פרוי און ער מאכט מיט זי מאמר, יעצט גייט זי צו די צווייטע פרוי מאכט מיט זי אויכעט מאמר, און דא האב איך נאכאמאל די זעלבע מחלוקת רבן גמליאל מיט חכמים, יש מאמר אחר מאמר, אדער אין מאמר אחר מאמר. רבן גמליאל האט געהאלטן ניין, אין מאמר אחר מאמר, די צווייטע מאמר וואס דו האסט געמאכט, דאס איז גארנישט, און אויב אזוי וועסטו נישט אסור בקרובותיה. מה שאין כן חכמים האבן געהאלטן ניין. ווייטער, חכמים איז קלאר, די זיקה ווערט נאר reduced, אויב די זיקה פאלט נאר אראפ א שטיקל א level, אבער ס'איז נאך אלץ דא, אויב אזוי די צווייטע מאמר וואס איך מאך האט עפעס אן עפעקט, אויף אזוי ווייט דו ווערסט אסור בקרובותיה. נאר די גמרא פרעגט יעצט מאי טעמא דרבן גמליאל? ח. אין גט אחר גט, אין מאמר אחר מאמר, זאגט מיר רבן גמליאל זאלסטו וויסן די צווייטע זאך וואס איך האב געטון, דאס איז גארנישט, וויל איך יעצט פארשטיין, מאי טעמא דרבן גמליאל, וואס איז די סיבה פון רבן גמליאל, וואס איז זיין שיטה, וואס פארשטייט ער, וואס געשעט ווען א מענטש זאל געבן א גט, וואס געשעט ווען א מענטש זאל מאכן מאמר, אז כדי אז ער זאל האלטן די צווייטע, ע, דאס איז גארנישט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא קוק אהער, באמת אונז האבן שוין געלערנט אזוי די משנה, און באמת מען וועט באלד זען די גמרא פאלט אראפ פון דעם, און די גמרא זאגט אזוי, דערווייל האט די גמרא פארשטאנען שיטת רבן גמליאל איז, דמספקא ליה, ער האט א ספק אי גט דחי אי לא דחי, ער האט געהאט א ספק וואס טוט דער גט, אין אנדערע ווערטער, ס'איז אוודאי אז א גט איז אזא דין א דרבנן, מדאורייתא איז דא חליצה, נישט דא אזא מושג ווי א גט פאר א פרוי פאר יבמה. נאר וואס? חכמים האבן גוזר געווען זאלסטו וויסן ס'איז דא אזא מושג ווי א גט, און יעצט ווייסן מיר נישט קלאר, אדער נישט אז מיר ווייסן נישט קלאר, חכמים האבן עס אנגעקוקט אז א גט איז ממש ווי א חליצה, אבער נאר לחומרא, און פון אנדערע זייט מן התורה דאך נישט דא אזא סארט זאך, און פארדעם זאלסטו וויסן ניין קען איך דארף איך איגנארירן דעם גט. אין אנדערע ווערטער, אין אונזערע קלארע שפראך לאמיר דאס מאכן, מספקא ליה, ער האט געהאט א ספק ווי עפעקטיוו איז דער גט צו נישט. ס'איז זיכער אז ס'ארבעט אויב ס'ארבעט, ס'איז ארבעט נישט אויב ס'ארבעט נישט. און לאמיר עס אביסל בעסער מסביר זיין. און פאר דעם זאגט ער אזוי, דמספקא ליה גט אי דחי אי לא דחי, און די זעלבע זאך איז אויך ביי מאמר אי קני אי לא קני. און פאר דעם, לאמיר עס אביסל בעסער מסביר זיין. גט, ווען איך זאל דיר געבן די ערשטע גט, וואס טו איך מיט דעם וואס איך האב געגעבן די ערשטע גט? זאלסטו וויסן, ער האט געהאט א ספק. זיין ספק איז געווען, ווען איך געב יעצט די ערשטע גט, אי דחי אי לא דחי. דאס הייסט, חכמים האבן זיכער געמאכט א תקנה, ס'איז דא אזא מושג ווי גיין געבן א גט. און לפי חכמים'ס אויגן, דער גט איז אזוי שטארק ווי א חליצה. און אויב די גט איז אזוי שטארק ווי א חליצה, מיינט דאס אין אנדערע ווערטער צו זאגן, ס'איז מער נישט דא קיין זיקה, די זיקה disappear ט אינגאנצן. און פאר דעם, ווען איך זאל יעצט גיין צו די צווייטע פרוי, דא האסטו אויך א גט. וואס הייסט דו געבסט פאר א פרוי א גט? זי איז א פרעמדע פרוי, די זיקה איז שוין אינגאנצן disappear ט. און פאר דעם זאלסטו וויסן, האלט איך די צווייטע גט וואס איך גיי דא געבן איז גארנישט ווערט. אבער למעשה מן התורה איז דאך א גט נישט אנערקענט, מן התורה איז א גט גארנישט. און אויב אזוי איז דא א קלער צו זאגן אז אפילו די ערשטע גט איז אויכעט גארנישט. און אויב די ערשטע גט איז גארנישט, ווען איך גיי צו נאכאמאל צו די צווייטע פרוי און איך געב זי אויך א גארנישט, איז דאס ווייטער גארנישט, ווייל גארנישט מיט גארנישט equals גארנישט. ס'איז אביסל שווער צו פארשטיין, ווייל ער רופט עס אן ספק, ס'איז נישט ממש א ספק. ווי די ראשונים זענען מסביר, די גט, אוודאי מדרבנן האט עס א כח, מדרבנן האבן זיי געזאגט זאלסטו וויסן א גט איז equals חליצה. אבער דאך מן התורה ווערט עס נישט אנערקענט. און פאר דעם זאג איך דיר פון איין זייט איך אנערקען עס הונדערט פראצענט, פון די אנדערע זייט מוזטו אויך פארשטיין אז איך קען עס נישט אנערקענען בכלל. און פאר דעם זאגט ער ממה נפשך דער צווייטער גט וואס איך געב דא איז גארנישט. פארוואס? ווייל איך געב יעצט די ערשטע גט על הצד איך זאג ס'איז טאקע א הערליכע גט, ס'איז אזוי ווי הונדערט פראצענטיגע חליצה, ס'האט אינגאנצן אוועקגענומען די זיקה, אויב אזוי זיקה איז געענדיגט יעצט, ווען איך גיי צו די צווייטע פרוי דא האסטו אויך א גט? דו קענסט מיר עפעס געבן א גט? אונז האבן עפעס א זיקה? אונז האבן עפעס א שייכות צוזאמען? אוודאי נישט, אויב אזוי האסטו געגעבן גארנישט. און אויב קוק איך יעצט, איך דארף זיך אויך אנקוקן מיט דאורייתא'דיגע אויגן, פון דאורייתא'דיגע אויגן איז די ערשטע גט גארנישט געווען, ווען איך זאל עס געבן פאר די צווייטע, וואס געב איך? נאכאמאל גארנישט. די ערשטע האב איך שוין גארנישט געגעבן, די גט איז גארנישט. און הכי נמי די זיקה איז נאך אלץ דא, אבער איך געב גארנישט. ווען איך גיי צו די צווייטע איך געב זי אויך נאכאמאל גארנישט, האב איך צוויי מאל גארנישט געגעבן. און היות עס איז צוויי מאל גארנישט געגעבן, ממה נפשך, דער גט וואס איך געב פאר די צווייטע איז נישט חל. און פאר דעם זאגט ער, די גמרא שמועסט עס אויס, אי כמה דחי בתרא מאי קעביד, אויב קוקסטו אן א גט אויף אזוי שטארק כאילו ס'איז ממש א חליצה, און דו האסט אוועקגענומען די גאנצע זיקה, אויב אזוי יעצט די צווייטע האט שוין מער נישט קיין זיקה צו דעם ברודער שמעון, אויב אזוי ווען דו קומסט יעצט צו די צווייטע פרוי דא האסט דאך א גט, קוקט אן ווי א שוטה, וואס הייסט וואס געסטו א גט פאר א פרעמדע פרוי? און פאר דעם בתרא מאי קעביד, וואס האט די גט אויפגעטון צו די צווייטע פרוי? און פאר דעם ביסט נישט אסור בקרוביתיה. און די אנדערע צד אויך, אי כמה לא דחי, אויב קוק איך אבער אן דעם גט כאילו, א גט איז נאר דרבנן'דיגע זאך מדאורייתא האט נישט קיין אפעקט בכלל, און אויב אזוי דארף איך דאס אנקוקן כאילו ס'איז גארנישט, אויב אזוי, הכי נמי, ווען איך האב עס געגעבן די ערשטע גט האט עס בכלל נישט אוועקגענומען די זיקה, און ס'נאך דא א זיקה כלפי די ערשטע פרוי און די צווייטע פרוי, אבער בתרא נמי לא דחי, דעם צווייטן גט איז נאכאמאל גארנישט געגעבן. און פאר דעם קומט אויס ווייטער, די צווייטע גט ממה נפשך, די איז זיכער גארנישט, נאר די ערשטע האב איך א ספק, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אוודאי דארף איך שפעטער גיין מיט חליצה אויף אוועקצונעמען דעם ספק, און צו ענדיגן טאקע די גאנצע זיקה, אבער די צווייטע ממה נפשך, איר גט איז גארנישט. און די גמרא זאגט די זעלבע זאך איז נאכאמאל געשעט ביי מאמר אויכעט, ווייל מאמר אי קני אי לא קני. ווייטער, איך האב דא א ספק, איז מאמר קונה, איז מאמר נישט קונה. ווייטער, מאמר איז דאך נאר דין דרבנן. און אין הכי נמי רבנן האבן געמאכט א גזירה יא אז מאמר הייסט אזוי ווי יבום. אבער דאך מן הדאורייתא, מן התורה אנערקען איך דאס נישט. so איך מוז אנקוקן די ביידע זייטן, איך מוז אנקוקן די דרבנן'דיגע צד, איך מוז אנקוקן די דאורייתא'דיגע צד. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן. מאמר אי קני לא קני, פאר דעם האב איך דא א ספק, איז די מאמר קונה דאס נישט קונה? און פאר דעם זאג איך דיר, אויב ווילסטו אנערקענען די מאמר, און איך זאג דיר אי כמה קני, אויב ווילסטו אנערקענען די מאמר, און זאגן יא, די מאמר וואס איז געמאכט צו די ערשטע איז כאילו מ'האט שוין געמאכט דא יבום, און אויב אזוי די גאנצע זיקה איז אוועק געגאנגען, אויב אזוי קומט דאך אויס, אז ס'איז מער נישט דא קיין זיקה, איז ווען איך זאל יעצט גיין צו די צווייטע פרוי רייזל, דא האסטו מאמר, מאי קעביד, וואס האט ער געטון מיט זי? ער האט נישט קיין זיקה צו זי, האב בכלל נישט קיין connection צו זי. און אויב אזוי, זי גייען מקדש זיין קען ער דאך נישט, שוין א לאו, ער טאר נישט גיין וואוינען מיט זי. און אויב אזוי די מאן וואס האט דא געטון איז גארנישט, ווערט ער נישט אסור בקרוביתיה. ואי כמה לא קני, אויב קוק איך עס מן התורה, כ'קוק עס פון תורה'דיגע אויגן, אויב אזוי קומט דאך אויס דער ערשטער האט אויך גארנישט קונה געווען, פשט איז דו האסט דא גארנישט געגעבן און די זיקה איז טאקע נאך intact, אבער בתרא נמי לא קני, ווען דו גייסט יעצט צו די צווייטע דא האסטו מאמר, אזוי ווי די ערשטע האט עס גארנישט געטון, ביי די צווייטע טוט עס אויכעט גארנישט. און פאר דעם זאגט רבן גמליאל זאלסטו וויסן, און אז דאס איז די הסבר וואס ער האט יעצט געגעבן, זאלסטו וויסן, ממה נפשך, די גאנצע וואס איך טו, די מאמר, צו די גט וואס איך געב פאר די צווייטע, דאס איז גארנישט, און היות ס'איז גארנישט, זאלסטו וויסן, ביסטו אייביג מותר בקרוביתיה, אז דו ביסט געגאנגען צו די צווייטע, און זי האסטו אויך געגעבן א גט, פאר זי האסטו אויך געגעבן מאמר, אוודאי זי צו דיך ענק זענען שוין לאנג אסור, דאס איז שוין דא א לאו מן התורה, נאר אירע קרובים זאלן אויך ווערן אסור אויף דיך, זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן, ממה נפשך, די צווייטע'ס קרובים, פאר דעם איז דער שמעון אייביג מותר. איתיביה אביי, פרעגט יעצט אביי צו רבא, רבא דיין הסבר האב איך א שטיקל א פראבלעם דערמיט, דו ביסט מיר געקומען מסביר זיין, מאמר, איך בין נישט זיכער, fifty percent ס'האט יא געארבעט, fifty percent ס'האט נישט געארבעט. דיין גט, fifty percent ס'ארבעט יא, fifty percent ס'ארבעט נישט. רבא דאס איז געווען די הסבר וואס דו האסט מיר געגעבן. לאמיר אנקוקן א ברייתא, און דו וועסט זען לכאורה דאס קלאפט נישט מיט דיין הסבר. ווייל די ברייתא זאגט מיר אזוי, ומודה רבן גמליאל, כאטשיג וואס רבן גמליאל האלט אז אין גט אחר גט, איך קען נישט גיין צו די ערשטע פרוי געבן א גט, און שפעטער גיין צו די צווייטע פרוי, אה דא האסטו אויך א גט. אדער איך קען נישט גיין צו די ערשטע פרוי געבן מאמר, און צו די צווייטע פרוי, אה דא האסטו אויך מאמר. זאלסט אבער וויסן ומודה רבן גמליאל שיש גט אחר מאמר, און מאמר אחר גט. ס'איז דא אזא מושג, כ'קען געבן א גט צו די ערשטע פרוי, און מאמר צו די צווייטע פרוי. אדער פארקערט, כ'קען געבן מאמר צו די ערשטע פרוי, און א גט צו די צווייטע פרוי. לאמיר דאס אנקוקן מיט א בילד. אין אנדערע ווערטער, זאגט ער אזוי, ס'איז דא אזא מושג, איך קען גיין געבן א מאמר צו די ערשטע פרוי, מאמר מיינט דאך fifty fifty, קען זיין איך האב אוועקגענומען די גאנצע זיקה, קען זיין איך האב גארנישט געטון. אויב אזוי ווען איך גיי צו די צווייטע פרוי און איך געב זי די אנדערע זאך, איך געב זי א גט, קומט אויס okay. על הצד די גאנצע זיקה איז נאכנישט אוועקגענומען געווארן, קען דאך חל זיין די גט. און אויב אזוי פארשטיי איך טאקע פארוואס איז ביידעס חל. און אויב איז אוודאי מיט חליצה דארף איך יעצט ווייטער גיין, אוודאי בין איך אסור בקרובותיה של השניה, דאס איז אלעס זייער פשוט. און די אנדערע פאל אויכעט. לאמיר זאגן כ'האב געגעבן א גט פאר די ערשטע. על הצד די גט איז געווען זייער גוט און ס'האט אוועקגענומען די גאנצע זיקה, איז טאקע די מאמר שפעטער נישט חל. אבער איז דאך דא א צד צו זאגן אז די גט האט נישט געארבעט, אויב אזוי די זיקה איז נאך intact, ווען איך קום יעצט מיט א נייע זאך, איך קום יעצט מיט מאמר, okay ס'איז דא א chance אז די מאמר זאל ארבעטן, און אויב אזוי בין איך אוודאי אסור בקרובותיה של השניה אויכעט, און אוודאי מיט יבום קען איך נישט ווייטער גיין, כ'מוז גיין פאר חליצה. רבא מיט דעם האב איך בכלל נישט קיין פראבלעם, ס'איז אלעס זייער פיין, דיין הסבר קלאפט, און איך קען עס פארשטיין, און כ'קען דיר מסביר זיין פארוואס ס'האלט זיינע דינים אין די צוויי פעלער. אבער לאמיר דא ברענגען נאך א פאל וואס די ברייתא ברענגט אונז. די ברייתא גייט ווייטער און די ברייתא זאגט אונז, וגט אחר ביאה ומאמר, ומאמר אחר ביאה וגט. דאס הייסט, ס'איז דא נאך א פאל, אדער בעסער געזאגט נאך צוויי פעלער, וואס דארטן האלט רבן גמליאל אויך און זאלסטו וויסן, ווען איך מאך פארשידענע פעולות, אז די פעולות ארבעטן. יעצט ביז יעצט האבן מיר אייביג גערעדט, שמעון האט געהאט צוויי פרויען וואס זענען געפאלן צו זי צו יבום. האט מען געזאגט אזוי, שמעון, דו האסט צוויי פרויען וואס זענען געפאלן צו דיך צו יבום, אז דו גייסט מאכן מיט ביידע מאמר, דו גייסט מאכן מיט ביידע א גט, עס ארבעט נישט. אז דו מאכסט מיט איינס מאמר און די אנדערע א גט, אדער פארקערט, ארבעט עס יא. ברענגט די ברייתא יעצט וואס איז ווען ס'איז דא א פאל אז ס'דא דריי פרויען זענען געפאלן צו שמעון. און פאר דעם לאמיר ברענגען דעם פאל, און צו יעדע פרוי מאכט עפעס א אנדערע פעולה. און לאמיר גיין מיטן ערשטן פאל. ער הייבט אן ער גייט מאמר מאכן מיט די ערשטע פרוי, אין אנדערע ווערטער, קום אריין איך וויל דיך האבן, מיר גייען מאכן יבום. שפעטער גייט צו די צווייטע פרוי און ער גייט מאכן מיט זי actually א בעילה, דאס הייסט ער איז זי מייבם, און ער גייט צו די דריטע פרוי און ער גייט זי געבן א גט. אדער לאמיר ברענגען נאך א מעשה, באמת די זעלבע געדאנק, די בעילה איז געווען אינמיטן, און וואס ער האט געטון פארדעם און נאכדעם דאס טוישט זיך. דאס הייסט, ער האט אנגעהויבן מיט א גט, שפעטער האט ער געמאכט א בעילה, און צום דריטן האט ער יעצט געגעבן א מאמר. און אויף דעם זאגט ער אויך זאלסטו וויסן ס'איז חל. וואס מיינט ס'איז חל? ס'איז חל אויף אזוי ווייט, אוודאי מיט יבום קען איך נישט ווייטער גיין. אוודאי זאלסטו וויסן, דער וואס האט געמאכט מאמר מיט זי דארף האבן א גט, דער וואס האט געמאכט א בעילה מיט זי דארף האבן א גט, און נאכדעם שפעטער קען מען גיין פאר געהעריגע חליצה. אבער יעצט זאגט אביי זאלסטו וויסן, מיט די לעצטע צוויי פעלער, רבא די וועג וואס דו האסט מיר מסביר געווען, וואס טוט א גט, וואס טוט א מאמר, כ'קען דיר נישט מסביר זיין, ווי קען רבי גמליאל פארשטיין אז די אלע דריי זאכן האבן עפעס א שטיקל אפעקט דא? און פאר דעם לאמיר נאכאמאל צוריק אנהייבן מיטן ערשטן פאל. ווען לאמיר זאגן ער האט אנגעהויבן מיט מאמר, האסטו מיר רבא יעצט מסביר געווען וואס מיינט מאמר, מאמר מיינט צו זאגן א ספק, fifty percent דו האסט אוועקגענומען די גאנצע זיקה, fifty percent דו האסט פשוט גע waste ט דיין time, דו האסט גארנישט געטון. לאמיר עס אויסרעכענען. על הצד דו האסט אוועקגענומען די זיקה, די מאמר וואס דו האסט געטון מיט די ערשטע פרוי, דאס האט שוין מסדר געווען דעם גאנצן ענין. ווען איך זאל שפעטער קומען מאכן א בעילה מיט די צווייטע פרוי, דאס איז אוודאי א בעילה אסורה, ס'האט אוודאי גארנישט אויפגעטון, ווייל די גאנצע זיקה איז שוין אוועקגעגאנגען, די ערשטע מאמר האט שוין אלעס אוועקגענומען, so די בעילה וואס איך גיי יעצט מאכן מיטן צווייטן איז אוודאי געווען באיסור, ס'האט מיר גארנישט צוגעלייגט, ס'האט גארנישט געטון. אוודאי די גט וואס איך בין געגאנגען געבן צו די דריטע, איז סתם געבן א גט פאר א פרעמדע פרוי. האט עס נישט קיין שום אפעקט. אין אנדערע ווערטער, די גט וואס איך מאך צום סוף איז זיכער א useless גט, על הצד, די מאמר פון די ערשטע האט שוין קונה געווען האט שוין אוועקגענומען די גאנצע זיקה. אבער דו זאגסט מיר דאך ניין, א מאמר איז א ספק צו ס'ארבעט. סאו לאמיר אנקוקן די אנדערע צד. על הצד די מאמר האט גארנישט געטון, סאו וואס איז געווען די ערשטע פעולה וואס האט יא עפעס געטון? די בעילה. ווען איך בין געגאנגען בועל זיין די צווייטע פרוי, האב איך מיט דעם מקיים געווען מצות יבום, האב איך דאך אוודאי אוועקגענומען די גאנצע זיקה. ווען איך גיי צו די דריטע פרוי און איך גיי זי געבן א גט, וואס דו גייסט צו א פרעמדע פרוי גייסט זי געבן א גט? און קאן בכלל נישט מענטש קיין שייכות. און ממילא פרעגט ער ממה נפשך די נומער דריי, די נומער דריי וואס האט באקומען א גט, די גט קען דאך גארנישט זיין ממה נפשך, און אויב אזוי פארוואס בין איך יעצט אסור בקרובותיה פון די נומער דריי? לאמיר נאכאמאל קלאר מאכן, די נומער דריי איז סתם א שאד די צייט, ווייל ממה נפשך, אויב די נומער איינס האט שוין אוועקגענומען די גאנצע זיקה, נו, אז כ'האב שוין נישט קיין זיקה, איז נומער דריי סתם א פרעמדע פרוי. אויב די נומער איינס האט גארנישט געטון, okay, אבער די נומער צוויי האט עפעס געטון, ווייל מיר ווייסן דאך, די מינוט ס'איז דא א בעילה בתחילה, ווייל דאס איז געווען די ערשטע זאך, א תורה'דיגע זאך, און דאס נעמט דאך אויב אזוי יא אוועק די גאנצע די גאנצע זיקה, איז אויב אזוי ווייטער די זיקה שוין gone ביי די time ס'קומט צו די נומער דריי, און אויב אזוי די נומער דריי איז גט איז גארנישט. איז ווי קען מיר רבן גמליאל זאגן אופס, די נומער דריי די גט האט עפעס א השפעה, שמעון מעג נישט נעמען די קרובים פון די רחל. וואס עפעס? און לאמיר נאכאמאל זעהן די אנדערע צד אויכעט, און לכאו' מיט דעם וועט עס נאך בעסער פארשטיין. די צווייטע פאל וואס די ברייתא הייבט אן, זאגט די ברייתא, איך הייב אן מיט א גט, שפעטער א בעילה, און די דריטע זאך איז געווען די מאמר. לאמיר נאכאמאל אויסרעכענען. לפי דיר רבא זאגסטו מיר זאלסטו וויסן, די גאנצע גט וואס איך האב געגעבן לכתחילה, fifty fifty, ס'קען זיין ס'האט געארבעט, קען זיין ס'האט נישט געארבעט. לאמיר אויסרעכענען. על הצד די ערשטע גט וואס מ'האט געגעבן איז געווען א גוטע גט, ס'האט טאקע געארבעט, קומט אויס די גאנצע זיקה איז שוין מער נישט דא. ס'איז אויסגעלאשן די גאנצע זיקה. ווען איך גיי יעצט בועל זיין די פרוי האב איך געטון אוודאי אן איסור. ווען איך גיי יעצט מאכן מאמר מיט די דריטע פרוי האב איך געמאכט מאמר צו א פרוי וואס איך האב נישט קיין שום שייכות נישט מיט זי. אויב איז אוודאי דאס גארנישט. על הצד די ערשטע גט איז גארנישט געווען. אויב אזוי די ערשטע פעולה וואס האט יא אבער געהאט עפעס אן עפעקט איז געווען די נומער צוויי די בעילה. די בעילה איז דאך חל ווייל פארדעם האט מען נאך גארנישט געטון. אויב אזוי קומט דאך אויס דאס איז געווען א בעילה לכתחילה. א בעילה וואס הייבט זיך אן מיט א בעילה איז אוודאי דאס א זאך וואס נעמט אוועק די גאנצע זיקה. אויב אזוי די נומער דריי וואס מען גייט יעצט מאכן, די מאמר וואס מען גייט יעצט מאכן, איז ווייטער נישט חל. און פון דעם רבא לפי דיך, די לעצטע פעולה וואס מען מאכט, סיי צו די לעצטע פעולה איז א מאמר, סיי צו די לעצטע פעולה איז א גט וואס מען מאכט, די נומער דריי וואלט נישט געדארפט חל זיין, ווייל ממה נפשך, אויב קען זיין די נומער איינס האט אוועקגענומען די זיקה, און אז די נומער איינס האט נישט אוועקגענומען די זיקה, האט די נומער צוויי אוועקגענומען די זיקה, אבער די נומער דריי, דאס איז זיכער נישט חל. און פון דעם זאלסטו וויסן, סיי טאמער האט אנגעהויבן מיט מאמר לכתחילה, וואלט די גט ביים סוף נישט געדארפט חל זיין, און פאר דעם די גט איז כאילו גארנישט, אויב אזוי קען נישט זיין איך בין אסור בקרובותיה פון די דריטע. און די זעלבע זאך וואלט געווען פארקערט, לאמיר זאגן איך הייב אן מיט א גט, אבער אויב די גט האט עפעס אויפגעטון, נו, איז די זיק שוין אוועקגעגאנגען, ווען איך גיי צו די לעצטע און איך מאך מיט זי מאמר האסטו גארנישט געטון, און אויב די גט האט גארנישט געטון, האט די נומער צוויי עפעס אויפגעטון. די בעילה האט אוועקגענומען די גאנצע זיקה. איז ווען איך קום יעצט מאכן מאמר האב איך געמאכט מאמר מסתם עפעס א פרוי פון די גאס וואס איך האב א לאו מיט זי. און פאר דעם פרעגט די גמרא, לכאורה, און דאס איז די שאלה וואס אביי פרעגט צו רבא, דיין הסבר וואס דו האסט מיר מסביר געווען, אז א גט מיט א מאמר איז אזא fifty fifty, קען זיין ס'ארבעט יא, קען זיין ס'ארבעט נישט, אויב אזוי דארפסטו מסביר זיין די לעצטע צוויי פעלער פון די ברייתא, ווי אזוי קען זיין די ברייתא זאגט מיר זאלסטו וויסן די לעצטע האט אן עפעקט? ווי קען עס האבן אן עפעקט? ס'איז נישט שייך עס זאל האבן אן עפעקט. אדער האט נומער איינס אוועקגענומען די זיקה, אדער האט נומער צוויי אוועקגענומען די זיקה. אבער ביי די time ס'קומט צו די דריטע פרוי, אוודאי איז שוין זיכער גארנישט דא. און פאר דעם זאגט אביי זאלסטו וויסן, די מהלך וואס דו האסט מיר געגעבן מוז זיין עפעס איז פאלש, און פאר דעם מוז זיין אז רבי גמליאל האט אנדערש פארשטאנען ווי אזוי ארבעט א זיקה, ווי אזוי ארבעט א גט, ווי אזוי ארבעט א מאמר, וואס טוט עס, ווי אזוי נעמט עס אוועק זאכן, נעמט עס יא אוועק נעמט עס נישט אוועק, אבער וואס דו האסט מיר געוואלט זאגן זאלסטו וויסן, ס'איז א ספק, דאס קען נישט זיין. און פאר דעם פירט ער אויס, ואי מספקא ליה לרבן גמליאל. אויב זאגסטו מיר אז רבן גמליאל האט דא געהאט א ספק, אויב אזוי תהוי כביאה לכתחילה ותקנה. אויב אזוי זאלסטו וויסן, ממה נפשך אויב די ערשטע פעולה האט נישט געארבעט, דארף זיין די ביאה א זאך וואס איז א ביאה לכתחילה, ווייל די ערשטע האט דאך גארנישט געטון אויב אזוי איז דאס נאך פרויען וואס האבן א געהעריגע זיקה אלעס איז intact, אויב אזוי קומט אויס די ביאה איז אזוי ווי א ביאה לכתחילה, און אויב אזוי אוודאי וועט עס קונה זיין, און אויב אזוי די דריטע פעולה וואס איך טו, סיי צו ס'איז א גט, סיי צו ס'איז א מאמר וואלט נישט געדארפט האבן קיין עפעקט. און ווי ווייס איך אז די בעילה אז ס'איז א לכתחילה, דעמאלס נעמט עס אלעס אוועק, אז טאקע דעמאלס נעמט עס אוועק די גאנצע זיקה? זאגט די גמרא יא, דתנן, הבעילה בזמן שהיא בתחילה, אויב די ערשטע פעולה וואס ער מאכט איז א בעילה, אויב אזוי זאלסטו וויסן אין אחריה כלום, ס'נעמט אוועק די גאנצע זיקה. און ביסט גערעכט טאקע איך בין נישט הונדערט פראצענט זיכער צו די בעילה איז די ערשטע פעולה נישט, אבער ס'מאכט נישט אויס. על הצד איז נישט די ערשטע פעולה האט ער טאקע געטון איסור, על הצד איז יא די ערשטע פעולה אבער נעמט אוועק די זיקה, אבער די דריטע, ביי די time איך קום אן צו די דריטע, דעמאלטס איז זיכער נישט דא קיין זיקה, און אויב אזוי אוודאי די דריטע פעולה וואלט נישט געדארפט חל זיין, און פאר דעם פרעג איך דיר נאכאמאל רבא, וואס דו האסט מיר מסביר געווען, די גט, די מאמר, א ספק איך ווייס נישט יא ניין, די פשט ארבעט נישט מיט די ברייתא, ווייל אויב אזוי קענסטו נישט מסביר זיין פארוואס די דריטע פעולה האט געארבעט. און פאר דעם זאגט די גמרא אלא אמר אביי, פאר דעם זאגט אביי, חברה, לאמיר נאכאמאל צוריק אנהייבן ביים אנהייב. אונז האבן דא געהאט א שאלה, ווי אזוי ארבעט דאס, וואס מיינט א גט? וואס מיינט א מאמר? פארוואס ווען איך זאל מאכן גט מיט גט ארבעט עס נישט? פארוואס ווען איך זאל מאכן מאמר מיט מאמר ארבעט עס נישט? וויאזוי ארבעט עס? רבא וואס דו האסט מיר געוואלט זאגן, די פשט קען איך דיר נישט אננעמען. און פאר דעם זאגט די גמרא אלא אמר אביי זאלסטו וויסן, לעולם פשיטא ליה לרבן גמליאל בגט דדחי ומאמר דקני. אז דו וועסט אנהייבן נאך פון אנהייב וועל איך דיר מסביר זיין אזוי. רבן גמליאל האט פארשטאנען וואס מיינט א גט, א גט מיינט אה, ס'איז א שטיקל א חליצה געמאכט געווארן דא, א שטיקל, נישט אינגאנצן, א שטיקל א חליצה דא געמאכט געווארן. די זעלבע זאך וויאזוי ארבעט א מאמר, א שטיקל א יבום איז שוין געמאכט געווארן דא. ס'איז א תקנה דרבנן, רבנן האבן עס אוועקגעשטעלט, ס'איז דא אזא מושג ווי א גט, ס'איז דא אזא מושג ווי א מאמר. און יא, ס'ארבעט אביסל. וואס הייסט ס'ארבעט אביסל? זאגט ער אזוי, מיהו, אמרי רבנן, רבנן האבן געזאגט אבער זאלסטו וויסן, וואס מיינט ס'ארבעט אביסל? אז הא יבמה בחד סד מהני בה גט, ובחד סד מהני בה מאמר. אינטערעסאנטע קאנצעפט. ער זאגט אזוי, ווען דער שמעון האט יעצט צוויי פרויען וואס זענען געפאלן צו אים צו יבום, דער ברודער איז דאך געשטארבן, האט ער יעצט צוויי פרויען וואס זענען געפאלן צו אים, זאלסטו וויסן, איבער די צוויי פרויען אויסגעשפרייט, איבער די משפחה אויסגעשפרייט דא, איז דא א מצוות יבום, איז דא א מצוה פון חליצה, דאס וואלט געווען מן התורה. חכמים האבן צוגעלייגט זאלסטו וויסן, ס'איז דא א מצוות מאמר, ס'איז דא א מצוה פון א גט. יעצט אין די גאנצע משפחה קענסטו מאכן איינמאל מאמר, קענסטו מאכן איינמאל גט. די מינוט ס'איז גענוצט דיין token, די גאנצע משפחה קען מער נישט נוצן די token. און פאר דעם זאלסטו וויסן, גט אחר גט לא דחי, דו ווייסט פארוואס ווען איך גיי צו די ערשטע פרוי און איך מאך מיט זי א גט, זאלסטו וויסן לא דחי האסטו גארנישט געטון, זאגט ער זייער פשוט, ווייל דהא דחי ליה קמא, זאגט ער אזוי, די מינוט וואס שמעון האט געמאכט א גט מיט די ערשטע פרוי, אין די משפחה ליגט נאר איינמאל א גט אינעווייניג, ס'איז דא אזא token וואס דו קענסט ארויסנעמען, האסט ארויסגענומען דעם token, דאס איז עס, ס'איז מער נישט דא נאך איינס. און פאר דעם אז שמעון האט געמאכט און גענוצט דעם token גט פאר די ערשטע פרוי, זאלסטו וויסן, קען איך עס יעצט נישט נוצן פאר די צווייטע פרוי. און פאר דעם ווען דו גייסט צו די צווייטע פרוי, דא האסטו אויך א גט, I'm sorry, מ'האט שוין גענוצט די token אין די משפחה, ס'איז מער נישט דא, מ'קען עס מער נישט אויסלייזן, ס'איז געגאנגען, מ'האט שוין גענוצט פאר די ערשטע. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווילסט יעצט גיין צו די צווייטע, ס'נישט דא אויף וואס חל צו זיין. די זעלבע זאך איז אויך ביי מאמר, מאמר אחר מאמר לא קני. די זעלבע זאך איז אויך ביי מאמר. וואס הייסט? ווען ער האט יעצט געגעבן מאמר פאר די ערשטע פרוי, ס'איז דא איין token אין די משפחה מ'קען נוצן מאמר איינמאל. און פון דעם זאלסטו וויסן, ווען דו האסט יעצט געגעבן מאמר פאר די ערשטע פרוי, יעצט גייסטו די צווייטע, אה דא האסטו נאך א token, ס'איז נישט דא נאך איינס, און פאר דעם דו האסט שוין גענוצט דיין token, ווען דו גייסט יעצט צו די צווייטע פרוי דו מאכסט מיט זי א מאמר, דו קענסט דאס נישט טון, ס'האט גארנישט אויפגעטון, דהא קני ליה קמא, ווייל די ערשטע האט עס שוין קונה געווען, די ערשטע האט שוין אויסגעלייזט, און פאר דעם יעצט דאס איז עס, דא ענדיגט זיך די גאנצע מעשה. מה שאין כן, לאמיר זאגן אין א אנדערע פאל, וואס דעמאלס גייט ער מאכן א גט אחר מאמר, לאמיר זאגן ער הייבט אן מיט א מאמר, ער נוצט דעם token פון מאמר, צו די צווייטע גייט און ער גייט זי געבן א גט, אה, פאר דיך האב איך א צווייטע token, ס'הייסט גט, אדער לאמיר זאגן פארקערט, און מאמר אחר גט, אדער לאמיר זאגן צו די ערשטע גייט ער געבן די token גט, צו די צווייטע גייט ער געבט זי מאמר, אויב אזוי, האי מילתא קא דחי, והאי מילתא קא קני. איז דאס צוויי פארשידענע tokens וואס יעדער האט זיך אין זיך זיין פעולה, מאמר אריינצונעמען, גט אויף ארויסצושטופן, אבער ביידע קענען חל זיין. פארוואס ווייל ס'איז צוויי פארשידענע tokens, אין די גאנצע משפחה איז דא צוויי tokens, דו באקומסט איינס און דו באקומסט די צווייטע, אויב אזוי קענען ביידע חל זיין, און מוז זיך יעצט מסדר זיין, okay זענען דאך סתירות איינס מיטן צווייטן, און ביסטו גערעכט טאקע, די בעלת מאמר דארף האבן א גט, און שפעטער קען איך גיין פאר חליצה. אמת. אבער איך קען יעדעם געבן זיין token, איך קען יעדעם געבן וואס איך דארף אים געבן, היות ווייל ס'איז צוויי פארשידענע, אבער צוויי מאל געבן די זעלבע, דאס קען איך דיר נישט טון. און מיט דעם איז יעצט אביי מסביר, דאס איז שיטת רבן גמליאל. און פאר דעם לאמיר עס נאכאמאל מאכן קלאר. ווען אונז האבן געפרעגט אין אנהייב, מאי טעמא דרבן גמליאל, פארוואס האלט רבן גמליאל, גיי מאכן צוויי מאל א גט, דו האסט א גט, דו האסט אויך א גט, אדער איך גיי מאכן צוויי מאל מאמר, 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 זאגט רבן גמליאל ניין ניין עס ארבעט נישט. זאגט אביי יא, פשוט פארוואס ס'ארבעט נישט. די סיבה ווייל ס'ארבעט נישט, ווייל איך האב נאר איין token וואס הייסט גט, איך האב איין token וואס הייסט מאמר. די מינוט איך האב שוין גענוצט די ערשטע, קען איך עס נישט געבן פאר די צווייטע. ווילסט געבן יעדעם איינס? דא האסטו גט, דא האסטו מאמר. אה, דאס אוודאי דאס ארבעט. און פאר דעם קומט אויס פארשטיי איך זייער גוט מאי טעמא דרבן גמליאל. צוויי מאל א גט ארבעט נישט, צוויי מאל א מאמר ארבעט נישט. גט און מאמר, מאמר און גט, יא אוודאי דאס ארבעט יא. יעצט למעשה דארף מען אביסל צוריק גיין צו די פעלער וואס מ'האט געטון דריי פארשידענע פעולות, און מ'דארף פארשטיין דארטן ווי אזוי ארבעט עס דארטן. און פאר דעם לאמיר עס נאכאמאל צוריק גיין. לאמיר זאגן איך הייב אן מיט מאמר, האב איך געגעבן די ערשטע token פאר די ערשטע פרוי, דא האסטו מאמר. קען איך יעצט גיין צו די אנדערע פרוי זי געבן מאמר? אוודאי, איך קען גיין צו די דריטע פרוי, דא האסטו דאס אנדערע token, פאר דיך האב איך די מאמר token. אדער לאמיר זאגן פארקערט, איך גיי צו די ערשטע, דיך געב איך די token פון גט, פאר די דריטע, דיך געב איך די token וואס הייסט מאמר. היות איך האב דיך אייביג אין מיין ארסענאל און איך קען אלעס נוצן, קען איך געבן דאס איינס און דאס איז א צווייטע זאך, יא ס'איז טאקע סתירות, אבער יעדער טוט אויף וואס ער האט אויפצוטון, אויב אזוי ווערט עס אסור בכובסהו, ס'אסר'ט מיך איך קען נישט מער גיין פאר יבום, איך דארף גיין געבן א גט, דאס אלע זאכן שוין details וואס געשעט נאכדעם וואס איך האב געגעבן די tokens, אבער איך קען דערהערן טאקע פארוואס ער האלט, זאלסטו וויסן אז אלע דריי זענען חל. נאר וואס איין זאך דארף מען נאך מסביר זיין, אבער פאר מען דאס מסביר זיין, גייט די גמרא עס מסביר זיין די flip side, רבנן. okay, so לפי אביי האב איך עס גוט פארשטאנען. דאס הייסט, אין יעדע משפחת יבום איז דא דארטן פיר options אין אנדערע ווערטער, ס'איז דא דאורייתא'דיגע options, יבום חליצה מיט דעם ביסטו גלייך מסודר אלעס קלאר. ס'איז דא נאך אזעלכע זאך, tokens וואס זענען דרבנן'ס, אבער דו האסט נאר איינס פאר די גאנצע משפחה נישט קיין חילוק וויפיל פרויען ס'איז דא. קען זיין צוויי פרויען, קען זיין איין פרוי, קען זיין 10 פרויען, ס'מאכט נישט אויס. דו האסט נאר צוויי tokens וואס איך געב דיר מדרבנן, איינס הייסט גט, איינס הייסט מאמר, און וועם דו ווילסט נאר געבן דעם דאס, קענסטו געבן די צעטעלע. אבער נאכדעם דו האסט עס גענוצט, דאס איז עס, קענסטו עס נישט נאכאמאל נוצן, נישט אויף זי נישט אויף א צווייטן פרוי. יעצט וואס האלט אבער רבנן? זיי האבן דאך יא געהאלטן, יש גט אחר גט, יש מאמר אחר מאמר, אה, דו ווילסט האבן א גט, דו האסט א גט, דו ווילסט אויך האבן א גט, דו האסט אויך א גט. אה, דיך וויל איך געבן מאמר, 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 וויפיל tokens האב איך? און אויף דעם זאגט די גמרא רבנן, זאגן זיי ניין, כל חד וחד תקינו ליה רבנן גט ומאמר ביבמה. חכמים האבן געהאלטן, יעדע פרוי, יעדע יבמה וואס פאלט דא פארן מאן, זי קומט מיט צוויי tokens, זי האט די זכות צו באקומען צוויי tokens. נישט אז רבנן האבן געגעבן פאר די גאנצע משפחה צוויי tokens, א גט token און א מאמר token, יעצט טייל עס אויס צו וועם דו ווילסט. ניין, יעדע פרוי האט די זכות צו באקומען צוויי tokens, א גט token אדער א מאמר token. און פאר דעם זאלסטו וויסן, די מינוט וואס דו האסט גענומען איינס, וואופס, שוואכט אראפ די גאנצע, די גאנצע זיקה פאלט אראפ יעצט. און פאר דעם קען יעצט גיין צו די ערשטע און זאגן, רעבעצן, דיך וויל איך געבן די מאמר. פאר די צווייטע, דיך וויל איך אויך געבן מאמר. אדער איך קען זאגן פארקערט, דיר וויל איך געבן א גט, דיך וויל איך אויך געבן א גט, ווייל יעדע פרוי פאר זיך האט די זכות אז זי קען איך געבן אדער די token אדער יענע token, און אויב אזוי אז איך האב פינף פרויען קען איך גיין גט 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 גט, איך קען גיין מאמר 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 מאמר, איך קען טון וואס איך וויל, ווייל יעדע פרוי האט די זכות צו מקבל זיין איר אייגענע tickets, איר אייגענע tokens, און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט פארוואס זיי האבן געהאלטן יש מאמר אחר מאמר, יש גט אחר גט, יא, ווייל זי אליינס האט די זכות, ס'איז נישט אויף די גאנצע משפחה צוזאמען, אויף יעדע פרוי וואס איז געפאלן, זיי אלע צוזאמען collectively האבן נאר צוויי tokens, ניין ס'איז יעדע פרוי האט די זכות צו באקומען איר אייגענע tokens. און פון דעם האבן זיי געהאלטן, יש מאמר אחר מאמר, און אזוי אויך יש גט אחר גט. יעצט למעשה נאך דעם אביי וואס דו האסט מיר מסביר געווען ווי אזוי רבן גמליאל קוקט אן די גט, ווי אזוי ער קוקט אן די מאמר, לאמיר מינוט צוריק גיין צו די ברייתא, וואס די ברייתא האט אונז געברענגט א פאל פון דריי פרויען, מיט די ערשטע פרוי האט ער געמאכט מיט זי מאמר, א בעילה פסולה, שפעטער ביסטו געגאנגען פאר גט, אדער מען האט געהאט נאך א פאל, מען האט אנגעהויבן מיט א גט, א בעילה פסולה, שפעטער ביסטו געגאנגען פאר מאמר. און דא האב איך דיר צו מאכן א קליינע observation, און איך וויל ארויסברענגען א אינטערעסאנטע point. מיר ווייסן דאך א בעילה פסולה, דאס באמת טוט גארנישט אויף. און וואס מיינט א בעילה פסולה? לאמיר נאכאמאל קלאר מסביר זיין. ווען איך האב געגעבן פאר די ערשטע פרוי א גט, מיינט דאס שיבה ליבנה, דאס איז עס. ווען איך גיי צו די צווייטע פרוי און איך גיי מאכן א בעילה מיט זי, איז דאס איסור, ווי קענסטו יעצט גיין וואוינען מיט די צווייטע פרוי? יעצט הגם דו האסט געטון א בעילה וואס איז באמת יבום, האבן געזאגט כ'ווייס, דו האסט געטון א דאורייתא'דיגע זאך, אבער ס'איז פסולה, דו האסט עס נישט געמעגט טון, אויב אזוי ס'נעמט נישט אוועק די זיקה. וואס דו דארפסט טון איז יעצט געב א גט, און נאכדעם וועסטו מוזן מאכן נאכאמאל חליצה, נאכאמאל איר אינגאנצן אוועק נעמען די גאנצע זיקה. איי איך האב געמאכט א בעילה, בעילה איז דאך א דאורייתא'דיגע זאך, און דאורייתא'דיגע זאכן וואלט איך געדארפט קענען אוועק נעמען די זיקה, יא כ'ווייס, אבער ס'איז געווען פסולה, און היות ס'איז געווען פסולה קען עס נישט אוועק נעמען די זיקה, דארף איך דיר געבן א גט פאר די בעילה פסולה, און יעצט מאך חליצה אויף אוועק צו נעמען די זיקה. יעצט די שאלה איז, אז דו קוקסט אן א בעילה פסולה ווי באמת א שוואכע זאך, ס'איז נישט קיין עכטיגע שטארקע זאך, ס'האט נישט די כח אויף אוועקצונעמען די זיקה, קען איך באמת צוגלייכן א בעילה פסולה צו מאמר, אין אנדערע ווערטער מאמר בעילה פסולה, ס'האט די זעלבע עפעקט ס'איז די זעלבע זאך. און אויב אזוי דארף איך דיר געבן א אינטערעסאנטע observation. קומט אויס, והאי ביאה פסולה עדיפא ממאמר, פון איין זייט איז די בעילה פסולה עדיפא ממאמר, וגריעא ממאמר, פון די אנדערע זייט איז עס שוואכער. ווייל קוק הער, איך האב דא א שטיקל א פראבלעם מיט דיך. לאמיר גיין צו די ברייתא. ווען ער האט אנגעהויבן מיט מאמר, האב איך שוין גענוצט דעם token פון מאמר. ווען די נעקסטע זאך איז א בעילה פסולה, וואס אונז האבן יעצט מסביר געווען, בעילה פסולה איז אזוי שוואך, לכאורה איז דאס ממש equivalent צו מאמר, איז דאס אין אנדערע ווערטער נאכמאל די זעלבע token ווי מאמר. אונז האבן דאך יעצט מסביר געווען, מאכן צוויי מאל מאמר ארבעט נישט. אויב אזוי לכאו' ווי קען רבן גמליאל אליינס האלטן אז די בעילה פסולה וואס האט עפעס אן עפעקט, מ'דארף געבן א גט דערויף? וואס הייסט? מ'האט דאך שוין גענוצט דעם token פון מאמר. דו האסט מיר דאך געזאגט די גאנצע household האט נאר איין מאמר token. יעצט גייסטו מיר נוצן א בעילה פסולה? איז דאס נישט די זעלבע זאך ווי מאמר? און אויב אזוי לכאו' ווי קען חל זיין די צווייטע פעולה וואס איך האב דא געטון? אזוי אויך לאמיר גיין צום אנדערן פאל. לאמיר זאגן מ'האט אנגעהויבן מיט א גט. שפעטער מאך איך א בעילה פסולה. אין אנדערע ווערטער, בעילה פסולה איז א שוואכע זאך, האסטו יעצט גענוצט דעם token פון מאמר. ווען דו גייסט צו די דריטע פאל און דו גייסט יעצט געבן מאמר, נוצט נישט נאכאמאל איבער דעם זעלבן token פון מאמר? יא, פריער האט עס געהאט אביסל א אנדערע נאמען, בעילה פסולה, אבער דאס איז נישט די זעלבע זאך. און אויף דעם וועט די גמרא זאגן ניין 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 זאלסטו וויסן, מיש נישט אויס די צוויי זאכן. די בעילה פסולה דאס איז א דאורייתא'דיגע דין. דאס האט אויפן אנדערע זייט האט עס א גאר א שטארקן כח, פון די אנדערע זייט זאלסטו וויסן עס איז שוואכער ווי מאמר. אבער איין זאך בעט איך דיך, לייגסט נישט אריין די סיסטעם פון די tokens. ס'איז דא א token וואס הייסט מאמר, ס'איז דא א token וואס הייסט גט. בעילה פסולה דאס פאלט נישט אריין אין זיי. און פאר דעם זאלסטו וויסן והאי בעילה פסולה עדיפא ממאמר, פון איין זייט איז עס שטארקער, וגריעא ממאמר פון די אנדערע זייט איז עס שוואכער. און לאמיר דיר מסביר זיין. עדיפא ממאמר, ער איז שטערקער פון מאמר, ווייל קוק אהער. דאילו מאמר אחר מאמר לא מהני. אינעם ערשטן פאל פון די ברייתא, ווען איך זאל אנהייבן מיט מאמר, און שפעטער גיין צו די צווייטע פאל דא האסטו נאכאמאל מאמר, האבן מיר יעצט געזאגט ניין, דו האסט שוין גענוצט זיין token מאמר, אויב אזוי די צווייטע האט גארנישט געשען. קומט אבער אויס ואילו ביאה אחר מאמר מהני, אבער יעצט היות ער מאכט א ביאה, ביאה איז דאך א דאורייתא'דיגע דין, איז דאס נישט די זעלבע token נאכאמאל ווי מאמר, און פאר דעם זאלסטו וויסן, האט עס עפעס א שוויות, און ס'איז חל, די ביאה איז חל, און מ'דארף יעצט האבן א גט, אויף אוועקצונעמען די זיקה, ניין ניין ניין, דאס שוין נישט, האבן שוין מסביר געווען, אבער דאך דאס איז נישט ביאה פסולה איז נישט מאמר, ס'איז שטערקער ווי דאס, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איז עס חל נאך א מאמר. אבער פון די אנדערע זייט, וגריעא ממאמר איז עס אויך אבער שוואכער פון מאמר. פארוואס? דאילו מאמר אחר הגט קני לכוליה שיורא דגט. ווייל לאמיר זאגן ביים אנדערן מעשה, ווען איך זאל גיין די ערשטע זאך איז געבן א גט, נו, איז די ערשטע token האב איך שוין יעצט גענוצט. פאר די צווייטע פאל גיי איך זי יעצט געבן מאמר, האב איך יעצט גענוצט דעם צווייטן token. ווען איך זאל יעצט גיין פאר די דריטע, ס'איז נישט דא קיין tokens מער איבריג, ס'איז גארנישט דא. אויב אזוי ווען איך קום יעצט צו די דריטע, דא האסטו אויך די מאמר, לאך איך זיך אויס, ס'איז נישט דא קיין דריי tokens, נאר דא צוויי. די ערשטע האט אן עפעקט געהאט, די צווייטע האט אן עפעקט, די דריטע איז גארנישט. און אויב אזוי קומט אויס, די גט token נוצט אויף האלב לאמיר זאגן, איין token, פופציג פראצענט פון די tokens, איין token. ווען איך גיי צו די צווייטע פאר מאמר, האב איך יעצט גענוצט דעם צווייטן, די רעשט האב איך גענוצט, אלע vouchers, אלע tokens, אלעס אויפגענוצט געווארן, די דריטע איז גארנישט. ואילו ביאה אחר הגט, מה שאין כן ווען די ערשטע token איז געווען די גט, און שפעטער בין איך געקומען מיט א ביאה קארטל, א ביאה, דאס איז גארנישט. ס'איז נאך אלס דא דעם token פון מאמר איבריג. און אויב אזוי זאלסטו וויסן, לא קני ליה לכוליה שיורא דגט, און פאר דעם ווען איך קום יעצט צו די דריטע, קען איך נאך עפעס אויפטוען ביי די דריטע אויכעט. און פאר דעם קומט אויס אז די צאל ווייזט מיך אז די ביאה איז שוואכער דורך דעם וואס איך קען נאך אלץ גיין צו די דריטע און זי געבן א token. וואלט ווען געווען די ערשטע א גט, צווייטע מאמר, וואלט איך גארנישט געקענט מאכן מיט די דריטע. נאר היות איך האב געמאכט מיטן מיטלער א ביאה פסולה, ביאה פסולה איז דאס נישט מאמר. ס'האט א שוואכקייט אין זיך, ס'לאזט נאך איבער עפעס, ס'לאזט נאך פלאץ צו געבן דעם לעצטן voucher, ס'לאזט נאך פלאץ צו געבן דעם לעצטן token. און אויב זאלסטו וויסן די דריטע פרוי וועט יעצט אויכעט פסול, וועט דארף יעצט אויך האבן א גט, און פאר דעם האט עס אן עפעקט יעצט אויף אלע דריי פרויען. דאס איז פשוט א אינטערעסאנטע observation אויף צו מסביר זיין, ערשט זאלסטו וויסן, ס'דא צוויי tokens, ס'דא א בעילה פסיעה, די בעילה פסילה דאס איז נישט די זעלבע category, ס'דא מאמר, ס'דא גט, און חוץ דעם איז דא א צווייטע זאך א דאורייתא'דיגע זאך וואס איז א בעילה פסילה. ווי שטארק ארבעט עס יא ווי שטארק ארבעט עס נישט, האבן מיר שוין גערעדט פריער. ס'ארבעט, מ'דארף האבן א גט, אבער ס'איז נישט גענוג שטארק אז ס'קען אוועק נעמען די גאנצע, אז ס'נעמט אוועק די זיקה. פארוואס? האבן מיר שוין פריער מסביר געווען די גזירה, דאס האבן מיר שוין געלערנט אויפן פריערדיגע שיעור. אבער על כל פנים האב איך יעצט קלאר געמאכט די די גאנצע מהלך וואס איז שיטת רבן גמליאל, און פאר דעם קומט אויס רבן גמליאל האלט, רבא האט עס מיר מסביר געווען אויף איין וועג, אביי האט עס אפגעפרעגט, האט אביי געזאגט ניין רבי נישט מסכים ס'קלאפט נישט מיט די ברייתא, קומט אביי מיט זיין מהלך, און ער זאגט זאלסט וויסן כאילו ס'ארבעט מיט א token סיסטעם, רבא האט געזאגט ניין ס'איז א ספק סיסטעם, 50 פראצענט ס'ארבעט יא, קען זיין אז נישט, כאילו ספק ארבעט עס יא ארבעט עס נישט. איז די גמרא ענדיגט יעצט צו מיט א ברייתא, וואס באמת די ברייתא שלעפט זיך צו די קומענדיגע עמוד, די גמרא פרעגט קשיות פון דעם, לאמיר נאר אנקוקן די ברייתא, עס איז זייער פשוט א לייכטע ברייתא, און שפעטער מיר לאזן פאר די קומענדיגע שיעור, מיר נאכאמאל צוריק ברענגען די פרטים וואס איז וויכטיג פאר אונז אויף צו קענען פארשטיין וואס די גמרא פרעגט. איז די גמרא גייט פשוט אדורך זאכן וואס אונז ווייסן מיר שוין פשוט, מען האט שוין עטליכע מאל אויסגערעדט. תנו רבנן. כיצד אמר רבן גמליאל, אין גט אחר גט. וויאזוי האט רבן גמליאל מסביר געווען אז אין גט אחר גט? יעצט אונז האבן שוין עטליכע מאל מסביר געווען, און לאמיר נאכאמאל צוריק גיין ווייל די ברייתא שמועסט עס יעצט אויס. ווען איך זאל האבן אונזערע צוויי ברידערס ראובן מיט שמעון. ראובן האט חתונה געהאט צו צוויי פרויען, ער איז אבער געשטארבן אן א קינדער. אויף איינמאל די ברידער שמעון, דו האסט יעצט צוויי פרויען וואס זענען געפאלן צו זיך. און אויף דעם זאגט די ברייתא, שתי יבמות שנפלו לפני יבם אחד, לכאו' איז דא צוויי פרויען, און זיי רופן זיי רייזל מיט רבקה, וואס זענען געפאלן פאר די יבם אחד, פאר שמעון. יעצט ונתן גט לזו, איז געגאנגען פאר די ערשטע פרוי, פאר רבקה האט ער געגעבן א גט, וגט לזו, און שפעטער צו געבן גט, געבן נאך א גט, צו רייזל צו די צווייטע פרוי. האבן אונז דאך אויך שוין געשמועסט, מ'האט שוין גערעדט עטליכע מאל, אין גט אחר גט לפי רבן גמליאל, אויב אזוי די צווייטע גט וואס דו האסט דא געטון, דאס איז גארנישט ווערט. און ממילא מיטן צווייטנס פרוי מיט אירע קרובים קענסטו גיין נעמען. יעצט פראקטיש גערעדט, ווי ענדיג איך דא מיט דעם גאנצע מעשה? די גאנצע די גאנצע גט וואס איך האב דא געגעבן, אביי רבא, וואס האב איך למעשה דא געטון? וויאזוי דארף איך יעצט ווייטער גיין למעשה? און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, רבן גמליאל אומר, זאגט רבן גמליאל איך וועל דיר געבן פשוט א עצה טובה, ווי דו זאלסט ענדיגן, חולץ לראשונה, צו די ערשטע פרוי צו די רבקה, מאך מיט זי חליצה, דו ווייסט פארוואס? זייער פשוט, דאס איז נאר עצה טובה, מיט אירע קרובים ביסטו דאך ממילא אסור ווייל זי האסטו דאך שוין געגעבן א גט, איר גט either way, צו איך זאל גיין מיט אביי רבא, איר גט האט זיכער אן אפעקט. און אויב אזוי זאלסטו וויסן מיט איר קרובים ביסטו anyways אסור. אויב אזוי גיי געב די חליצה מיט זי, בלייבסטו ווייטער אסור מיט אירע קרובים, און פאר דעם ואסור בקרובותיה, אבער מותר בקרובת שניה. מיט די רייזל'ס קרובים מיט זיי ביסטו מותר, ווייל די צווייטע גט איז דאך גארנישט געווען, חליצה מיט זי האסטו נישט געמאכט, אויב אזוי קענסטו נעמען אירע קרובים. וחכמים אומרים, זיי האבן דאך געהאלטן אז ביידע גיטין האבן חל געווען, אויב אזוי נותן גט לזו, נתן גט לזו וגט לזו, אסור בקרובות שתיהן זענען דאך ביידע חל, אויב אזוי וחליצה לאחת מהן, ווילסטו יעצט גיין געבן חליצה, נישט דו ווילסט, דו מוזט געבן חליצה, אבער צו וועם דו עס געבן, you choose, ביסט anyways אסור ביי די קרובים פון ביידע. וכן אתה אומר שני יבמים, ויבמה אחת, די זעלבע זאך וואלט אויך געווען, לאמיר זאגן ס'דא צוויי ברידערס וואס האבן איין פרוי, ביידע ברידער זענען געגאנגען די זעלבע זאך וואס מ'האט שוין פריער אויסגעשמועסט. כיצד אמר רבן גמליאל אין מאמר אחר מאמר, די זעלבע זאך לאמיר נאכאמאל אויסשמועסן וואס רבן גמליאל האלט אז אין מאמר אחר מאמר, די זעלבע זאך נאכאמאל, שתי יבמות שנפלו לפני יבם אחד, דא האסטו די צוויי פרויען וואס זענען געפאלן צו די איין מאן, ועשה מאמר בזו ועשה במאמר בזו, איז יעצט געגאנגען מיט ביידע מיט זיי האט ער געמאכט מאמר, איז רבן גמליאל אומר, היות למעשה מאמר דאך נישט חל אויף ביידע, נאר די ערשטע, אויב אזוי וואס דו דארפסט צו טון איז נותן גט לראשונה, פאר די ערשטע כדי צוריק צו עפענען די מאמר, דארפסטו יעצט זיך געבן א גט, און שפעטער וועם זאלסטו געבן חליצה וחולץ לה, פאר זי, ואסור בקרובותיה, נאר מיט איר קרובים ביסטו אסור, אבער מותר בקרובת שניה, אבער פאר די צווייטע, געב נישט די חליצה פאר די צווייטע, ווייל די צווייטע מאמר האט דאך קיינמאל נישט חל געווען, ביסטו קיינמאל נישט אסור געווארן אויף זייער קרובים, אויב זאלסטו וויסן, די עצה טובה, געב די חליצה פאר די ערשטע פרוי. וחכמים אומרים זאגן זיי, ניין, נותן גט לשתיהן, ביידע דארפן דאך האבן א גט. און אויב אזוי וואס איז בכובש שטיין? אויב אזוי ביסטו אסור ביידע כובש anyways, אויב אזוי וחליצה לאחת מהן קענסטו געבן די חליצה צו וועם דו ווילסט, וכן אתה אומר בשני יבמים ויבמה אח ויבמה אחת, און די זעלבע זאך איז אויך מיט די אנדערע מעשה, פונקט ווי אונז האבן פריער מסביר געווען אנהייב שיעור, די גאנצע זאך קען אויך זיין ביי צוויי ברידערס, נאר דא איין פרוי, און יעדע ברודער טוט עפעס א פעולה, איז באמת די זעלבע געדאנק דא אויך, און נאכאמאל די ברייתא האבן מיר נאכאמאל צו נעמען אויפן קומענדיגע שיעור.